Һаумыһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта темалар тураһында ҡыҫҡаса. Уфаға барсақ инде, Өфөгә, башҡалабыҙға. Сез башҡорт түгел, сез тотарлар тиҙәр беҙгә. Озанға барып сығабыҙ икән, сез бит туғандар тотар түгел, сез башҡортлар. Нашылай итеп, тигән ҡада, бияк ҡада беҙҙе ҡабул итмәҫкә тырышалар. Уран ҡәбиләһе башҡорттары Ҡорейҙа. Башҡорт телен инәйемдең журнал Башҡортостан ҡыҙы веб-сайтта торған журналны уҡып өйрәндем. Ҡурған башҡорттарының рухиәте. Асамаевка Крупская Надежда Андреевна. Сталин, да, постарайтесь попасть. Юнус Биковтың ҡыҙы Нәйлә Бикбува менән әңгәмә. Яңауыл районында башҡорт халҡының 2 этнографик төркөмө йәшәй. Гәрәй ҡәбиләһе башҡорттары район биләмәһенең көньяҡ өлөшөн биләй. Шулай уҡ унда Уран ҡәбиләһе аҫаба башҡорттарының ауылдары ла байтаҡ. Һуңғы осорҙа районда ауылдар тарихына, ғаиләләрҙең шәжәрәһенә иғтибар артты. Киләһе яҙма Иҫке Көйөк ауылында уҙғарылған ырыу йыйынынан әҙерләнде. Борон-борондан халҡыбыҙҙа матур йола йәшәгән. Һәр бер кеше үҙенең ете быуынын, ата-бабаларының ырыуының тарихын, тамғаһын, ҡошон, ағасын, оранын белгән һәм шәжәрәһен төҙөгән. Абруйлы аҡһаҡалдар ырыу шәжәрәһен күҙ ҡараһылай һаҡлаған һәм яңы яҙмалар менән тулыландырып торған. Уран ырыуы башҡорттарының йыйыны ошоға ҙур дәлил булып тора. Йыйында төрлө һорауҙар ҡуҙғатылды. Төньяҡ башҡорттары өсөн туған телдә аралашыу, уны өйрәнеү, һаҡлау, этник ассимиляция мәсьәләләре көнүҙәк булып ҡала. Ни өсөн без татарша сөйләшәбез? Niye biz Başkurt diyen kişiler de var. Biz özümüzün Başkurtlığımızı tarihi dokumentler negizinde ispatladık. Onun için küp ülüş kötken Ferit Zivich, onların böylesi hem başka şu orzaklı kişilerimiz borlar. Koyan kelip çıkkansın bu tatarşa söyleşu diyen söz ipteşler. Ne için bunu basın mesabetine tırşam? Biz Ufağa barsak indi. Üfüge, başqalabızga. Siz başqurt түгел, siz totарлар тиҙәр беҙгә. Озанға барып шығабыз икән, безнең вәкилләр, прожиборларын безнең районнан. Сез бит туғандар тотар түгел, сез башқортлар. Шулай итеп, тигән ҡада, бияк ҡада беҙҙе ҡабул итмәҫкә тырышалар. Но без менә 1920 йылларда төзөлгән переписьнең списогын ҡарасаҡ та, шул Көйөк ауылында 189 ғаилә эшенән bir 4 кенә татар ғаиләсе исәпләнә. Йыйында уран башҡорттарының килеп сығышы, тарихы тураһында төплө фекерҙәр яңғыраны. Улар үҙенсәлекле ырыу, сөнки башҡорттарҙан тыш башҡа төрки халыҡтарҙа уран тейеп аталған этно төркөм юҡ. Тыуған яҡты өйрәнеүселәр ҡыҙыҡлы тарихи факттар менән бүлеште. Уран башҡорттары башлығы Фәрит Минажевтың сығышы мөһим мәғлүмәттәргә бай булды. Иҫке Көйөккә килгәндә иң беренче бу яҡҡа килеп ултыра Кенъябыл бабай. Кенъябыл бабай Кисаҡайынға 1179 йылына килеп нигеҙ сала. Ул бик йыраҡтан килә, Мияс яҡларынан. Ул түгел урман. Әгәр ҙә җир кирәк була икән, онда башта урманны кисәргә кирәк, төпләргә кирәк, яндырырға кирәк, итәгәле. Безнең тирә-яғында иң ҡарт ауылларының Кисаҡайын булса, икенче ауыл, ул иң боронғо ауыл, ул Старый Көйөк дибез, ул Иҫке Көйөк. Иҫке Көйөк дип шунан гына инде, асы соңра инде ул Иҫке Көйөк көйләнә, чөнки Яңы Көйөк килә, барлыҡҡа килә. Шулай бит. Төрки халыҡтарында нәҫелде өйрәнгән әҫәрҙәрҙе ғәрәп атамаһы менән шәжәрә, йәғни ағас тиеп йөрөтәләр. Күсмә халыҡтар мифологияһында ағас ырыуҙы белдерһә, япраҡтар уға ҡараған кешеләрҙе аңлата. Шушы генеалогия ағашында 450-дән артыҡ вәкил исеме кертелгән. Бу ағашның тамырында 17-нче ғасырда йәшәгән шала булдыра. Безнең ата-бабаларыбыз уран башҡортлары ырыуынан булған. Улар җирдә эшләгән, умарташылыҡ, аучылыҡ һәм башҡалар белән шөғөлләнгән. Һәр ғаиләдә 7-12 бала булған. Нәсел җебен барлағанда, без опа белән
biz көп кенә ачышлар ясадык. 18-нче гасыр ахырында Жанисеп бу авылда 11 йорт хуҗалыгында 74 башкортны исәпкә алган. Революциyadan соң 1920 елгы Жанисеп 183 ихатада 1025 башкортны теркәгән. Ырыу тарихы кеүек башкорт авылдарының язмышы ла үзенчәлекле. Иске көйек авылы халкы урандар үзләренең үткәне буенча тагы ла күбрәк мәгълүмат туплау юлында. Иске көйек авылы тарихына килгән вакытта бу безнең авыл бик күп еллар яшәгән авыл. 300 еллардан артык шушы авыл яшәп килә. Бу авылга килгәнче шушында иске көйек дип аталган елга булган. Елга буена беренчеләр булып авыл халкы килеп утыра торган булганнар. Әле алар килгән вакытта монда кара урман булган. Шушы авылның безнең бу Башкортстан Республикасының Төньяк районы дип атала. Мустай Кәрим әйткәндәй, Башкортстанның төньяк капкасы дип йөртә бит ул. Шуның өчен без Пермь краена 5 километр ераклыкта гына иске көйек авыл урнашкан. Шуны әйтергә кирәк, безнең бабаларга зур рәхмәт әйтергә кирәк. Алар шушындай матур урынны сайлап, үзләре шушындагы урманнарны эшкәртеп, безгә яшәү өчен юл салганнар, яки көн күрер өчен мөмкинчелек биргәннәр. Ошондай йыйындар узгару халык күңелендә тарихка карата һөю уята. Ата-бабалар дәверенә алып кайта. Туган илең менән горурлык һәм уның өчен яуаплылык хисләре уята. 2014 ел мәдәният елы. Мәдәниятте сәнгатьтә үстерүдә төп бурыс театрдар, профессиональ коллективтар иңенә төшә. Әмма мәктәп укучылары ла артистлардан калышмай, актер һөнәре серләренә өйрәнә, спектакльләр менән сыгыш яһай. Һүдебез Рәми Гарипов исемендәге 1-нче Башкорт Республика гимназия интернаты укучылары турында булыр. Гимназияла 2005 елдан эшләп килгән Таңсулпан балалар драма театрын Римма Фәиз кызы итәкләй. Уларның репертуарында 15-кә якын спектакль бар. Елына 2-шәр премьера сыгарган осрактары ла бар. Арагын һавымган, алып ташла һин уны күңелеңдән. Төңел. Төңел? Онытырга? Төңел? Онытырга? Йөрсәң килер, тукта, йөрсәң килер. Балалар шул тиклем әүдем, шул тиклем ихлас. Улар менән әллә нәмәләр эшләп була. Шуңа мин шул тиклем ашы интернаттың һәләтле, уңган, тырыш балалары менән эшләүемә бик шатмын. Улар йөгереп торгас, мин инде үҙем дә яраткас инде театрда, бына шуга бик күп спектакльләр куябыз. Тагыла шуны әйтәһем килә, безнең балалар үҙҙәре әҫәрҙәрҙән спектакльдәр ижад итәләр. Бына быйыл без Фәрсәнә Акбулатованың уның исеме Мөхәббәт дип аталган хикәйә буенча бик матур спектакль әҙерләнек. Был спектакльгә без авторның үҙен дә саҡырҙык. Бик ҡәнәғәт булып китте. Таңсулпаны драма түңәрәгендә 30-га яҡын уҡыусы шөғөлләнә. Ҡыҙҙар һәм егеттәр үҙ эштәренә ысын актерҙар саҡырай. Тексты тулыһынса ятлағас, образдарҙы асҡас ҡына сәхнәгә сыға улар. Түңәрәккә 8-нсенән алып 11-нсе класҡа тиклемге төрлө йәштәге балалар йөрөй. Онотмамын, һеҙҙе Мәрйәм апай, килгәндә лә ғүмер кистәрем. Һәр һүҙегеҙ миңә алтын булды. Һис бер сереү килмәй алтынға. Улар яныр, яҡты йондоҙ булып, юл күрһәтеп, алға атларға. Шул тиклем сәнғәткә ғашиҡ булып китәләр, хатта күптәр хәҙер менә быйыл да бер нисә бала шул юлға китергә, шул юлдан да һайларға тейҙәр. Шулай уҡ мин Хөрмәтулла Утяшевты ла, Айрат Абушахмановты ла саҡырам, уның һәр студенттарымды ла саҡырам. Әйткәндәй, бына минең әлеге ваҡытта
Айдар Мурат 4-нче курста театр бүлегендә укып йөридәр. 3-нче курста Рәйлә Солтанова ашы мәктәп Таңсулпан драма түңәрәгеннән сыгып киткән балалар. 3-нче курста Зөлхизә Салихова 1-нче курста укып йөри. Минем бик матур бер хүдем бар. Сәнгатьте сәгатьләп исәпләмәйдер дип. Әгәр инде 18 сәгатем дип сәгать буенча гына эшләһәң, килеп сыкмай. Гомумән әйткәндә, балаларда алдарга бирмәс, безнең көндә хатта якшәмбе көне лә безнең драма түңәрәге була. Бана кисә генә булды безнең. Шуңа көндә. Әгәр дә ул бит рольде тотып алып кына ятлап ултырып булмай. Уны бана шулай сәхнәлә йөрүп кенә ятлап була. Таңсулпандар гимназия сәхнәһенән тыш Өфөләге гимназия интернаттарда язучыларның, шагыйрьләрнең юбилей кисәләрендә сыгыш яһай. Яшьтәр елында Октябрьский калаһында узгарылган республика конкурсында Әлфинә Хәмзинаның «Кермәгәт араларга» пьесаһын куеп, улар иң оригиналь һәм иң шәп хатын-кыз образы номинацияларында еңүгә лаек була. Тик тыштан гына әллә кем булып күренергә тырыша. Сөкөйем. Башкорт гимназиясында 7-нче класстан бирле укыйм, һәм 7-нче класста укыганда минем Таңсулпан драма түңәрәгенә бик күдем кыдайны. Һәм 10-нчы класста килгәндә Рима Фәиз кызы мине кабул итте инде һәм башта ук төп рольләрдә уйнарга бирде инде. Беренчедән мин килгәндә гимназиягә башкорт телен аламарак белә идем. Һәм 10-нчы класстан уйный башлаган спектакльләрдә мин туган телемә, башкорт теленә кызыксыну уянды инде. Һәм бүгенге көндә башкорт телен мин яхшы беләм һәм зур рәхмәтемне инде Рима Фәиз кызына әйтәм. Әле тавышыгыз йоклаган. Шуның өчен әйдәгез әле күнекмәләр эшләп алайык. Тирәк кистәр. Мейс башында биш бисәйдең, биш башына емен мейс ташы. Мейс башында биш башы. Мейс башында кабаланмай әйтәбез. Театр түңәрәгендә шөгыльләнү баланың фикерен, фәлсәфәһен үстерә. Әсәрде художестволы укыу, нәфис һүз осталыгына өйрәнә улар. Һүз бәсе уның тамашасыга тәэсир иткән кодрәте менән таныша укучылар. Уларның күбеһе әлбиттә киләсәктә артист булып китмәс, әмма туган теленә ихтирамын улар бер вакытта ла югалтмас. Курган өлкәһендә барлыгы 16 000 башкорт яшәй. Шуларның 5 500 Сафакүл районына тура килә. Курган башкорттары нисек көн итә, уларның рухияте нисек? Киләһе язма ошо хакта. Сафакүл районының иң борынгы һәм иң ҙур ауылдарының береһе Тәңрекол урта мәктәбендә башкорт теле дәресе бара. Был укучылары туган телендә укымаган, тик русса аралашып яшәгән башкорттарның балалары. Уларга хәзер туган телен өйрәнү сит тел өйрәнүгә бәрәбәр. Башкорт теле онытыла баруына хафаланып, Тәңрекол урта мәктәбе базаһында башкорт милли мәдәниятен өйрәнү максатында инновацион тәҗрибә комплексы оештырылган. Баштаган вакытта безнең школда 93% башкорт балдары булды. 7% кына урыс балдары. А башкорттар бит әле урысса идәшеп, исемдәр урысса бер-беренә биреп, Светлана, Еленалар китте. Шулай итеп, жыл уйга калып, без открыли школа-комплекс, дип называть иттек, как инновация. Институт повышения квалификации Кургандың битте поддержали. Без булдык опорная школа. Безгә относиться итте, шул начальная школа. Под руководством беттің школдан инде эш апардык, укытуда бардык. И башкорт телен сразу апарырга дип включать иттек в учебный план. Под Яс, Кадаккол, Крутой Лок авылдарының башлангыч мәктәптәре Тәңрекол мәктәбенең филиалдары. Башкорт теле 2-нченнән 11 класска тиклем укытыла. Ата-әсәләр, балалар баксалары менән эшләү, класстан тыш сараларда тик башкортса гына узгару яйлап һөҙөмтәләрен бирә. Шул вакытта, значит, беттің балдар уже байрамдарды үткәргәндә
Инәләр аталарын родительский собранияларга сакырган вакытта балдар башкортса шигырьләрне һөйдәп, йырдарды йырдап, фольклорный группалар выступать итеп, инәләрен кинәнеп, балдар да кинәнеп яшәй баштанылар. Узган буаттың 60-70 елдарында илдә эре совхоздар, сусқасылык, кошсылык, харыксылык фермалары төзелде. Үҙәк усадьбалар барлыкка килде. Уларга күбрәк Свердловск өлкәһенән, Силәбе ҡалаһынан башка милләт вәкилдәре күсеп килгән. Үҙәк усадьбаларҙың социаль инфраструктураһына иғтибар бүленгән, ә башҡорт ауылдары ярҙамсыл хужалык хәлендә ҡалған. Был сәйәсәттең шауҡымы халыҡ көнкүрешендә әле лә һиҙелә. Башҡорт ауылдарына юлдар юҡ, мәктәптәр, фельдшер-акушер пункттары ябыла. 1929 елда Ҡалмаҡ Әбдрәш ауылынан 3 саҡрым алыҫлыҡта Ялан Иген совхозы төҙөлгән. Бала ваҡытта беҙҙең уҡырға мында 4 класс ҡына мәктәп була торғайны бит. Мәктәпте уҡып бөткәс, Яланскийға уҡырға бардым. В смена. Ничего вам тут делать? Вы это, значит, колхозники. Идите учиться крайне случае Савакулева. А тут нельзя учиться. Тут дети рабочих должны учиться. Что эти клуб хотят булар бирде когда-то. Сегиз бала Таргулга йөрөй, средняя школа бар Таргулда. Автобус алып йөрөй көндә. И мында дошкольный бер учреждение бар анда 4 балама нисә? Я тоже хигиз. Тоже хигиз. Ну, садик урамына инде шалай, урынына хамак инде балдар инде. Подготовительный. Подготовительный. Таргулда без укганда интернетта яшәй тугайнык. Кумак була тугайнык. Эш була тугайны, отпуска калай бермей тугайнылар да эштеп кышын яйын. Отпуска та эштей тугайныкта. Ну, бездән севердала, основной Силәбелә бит. Ну, эш не була, монда кире кайтырнык диләр бит әле әйтә эштә. Булай ялдарга праздникка кайталар, авыл тулып китә. Курган өлкәһендә авыр сәнәгать үҫешһә лә, халыҡтың төп кәсебе авыл хужалығы. Әммә 1902 ел менән сағыштырғанда өлкәлә мал һаны 10 тапҡырға кәмегән. Мәсәлән, Әлмән районында ғына элек 80 мең баш һыйыр иҫәпләнһә, бөгөн крәҫтиән фермер хужалыҡтары менән шәхси хаталарҙа ней бары 8 мең баш ҡалған. Ауылда лайыҡлы эшенә күрә хеҙмәт хаҡы булмағас, йәштәр тыуған ерендә йәшәргә теләһә лә төпләнә алмай. 5 мәктәптә Савакуль районынан уҡытыла башҡорт теле. Иманғол ауылында, Субботина ауылында, Мурзабай ауылында, Надеждинская школда мәктәп һәм Баҡай ауылында башҡорт теле уҡытыла. Урыс названиялар булһа ла, онда 80-90% проживает башкир. И шунда изучается башкирский язык. Һуңғы йылдарда Рәсәй мәғарифында ҡабул ителгән ҡарарҙар аҙ һанлы башҡорт мәктәптәренең ябылыуына, туған тел дәрестәренең ҡыҫҡартылыуына килтерҙе. Сафакуль районының бик берҙе аҙналы мәктәптәре ябылған. Әммә милләттәштәребеҙ ҡайҙа ғына йәшәһә лә, туған теленән мәхрүм түгеллеген. Уны балаларға шәхсән үҙҙәре өйрәтергә бурыслы икәнен аңлаһа ине. Ҡалмаҡ Әбдрәштә ундай ируҙаман бар. Мен мәктәптә шул Ҡалмаҡ Әбдрәш ауылында тыуып үҙеп, ошонда уҡып сыҡтым 3 класс. 3 класс шунан яйау йөрөп уҡыныҡ Яланскийға. Село Яланскийға 3 саҡрым була инде менән. Башҡорт теле кермәгән. Башҡорт теленә мен иң тәүҙә менә башҡорт телен инәйемдең журнал Башҡортостан ҡыҙы веб-сайты туған шунан уҡып өйрәндем башҡортса. Туған телдә аралашыу миллилектең төп һыҙаттарының береһе. Башҡортостандан бик йыраҡта йәшәгән ҡурған башҡорттары башҡорт теленең көнсығыш диалектын һаҡлаусылар булып сығыш яһай. Ошо үҙенсәлекле тел халыҡтың мәҙәниәте юғалмаһын өсөн яуаплы улар. Шуны онотмаһын ине алыҫтағы яҡын ҡәрҙәштәребеҙ. 1919-20 йылдарҙағы Башревком рәйесе. Башҡортостандың юстиция комиссары Юнус Бикбовтың яҙмышы ғибрәтле һәм аяныслы. Репрессия йылдарында уның ғаиләһе Үзбәкстанға барып һыйына. Юнус Бикбовтың Нәйлә исемле ҡыҙы әле лә иҫән. Киләһе яҙмабыҙ Салауат башҡорт дәүләт драма театрының 2007 йылда Ташкентҡа сәфәр ваҡытында төшөрөп алып ҡайтҡан видеоһы буйынса әҙерләнде. Башкортлар килде. Я башкортлардан йөрмәй. Мehmanda кунакта булдым Башкирда.
Нәйлә Юныс кызы Бикбованың ире Бөек Ватан һугышы ветераны. Барлыгы 7 ел фронтта булган Әгъзәм Кәрим улы. 2007 елда исән була әле ул. Башкортстандан килгән артистлар менән улар концертларда ла, сәй табынында ла осраша. 7 ел только болдым урышта. Только урышта болдым 7 ел. 5 ел. Финский урышта болдым 40 елда. Ранен болдым. Шол біткәс отечественный. Основной Сталинградта болдым көп. Сталинградта көп болдым. Шунда да ярылып, анда инде кыйынчылыкларны суларга ярамый. Так, шуның өчен яшап торган халык, адамнар, карындашлар, алар күрмәсен. Нәйлә Бикбованың атаһы Юныс буласак кәләше менән Казан университетының юридик факультетында укыганда таныша. Ирене кулга алып Беломор Балтик каналын төзергә ебәргәс, әсәһе Гафифә 6 балаһын алып Ташкентка китә. Они учительница иде. Мәскәүгә ебәрделәр, как нема дип ебәрделәр инде, кызыл косынка бәйләп. Шунда мине дә алып китте. Әсәмә әйтте Крупская Надежда Андреевна. Сталинга постарайтесь попасть. Надежда Крупскаяның ярдәме менән Гафифә апай Бикбова Сталиндың кабул итүенә өлгәшә. Мин Сталинның итәгендә утырдым. Сәгать 11 булганды. Менә мондый подноста ага завтрга килделәрме белмим. Нимә инде ул 4 яшар, 4 яшар бала. Соннан утырдык та әсәм өйрәткән иде. Дядя, когда моего отца отпустите, дип шуны әйттек. Скоро, скоро. Только шуны гына әйтте, скоро, скоро. И шуны белән сөйләште дә әсәм документларны күрсәтте. Шуны белән әйтте, опять Ягодага бирде звонок. Пойдете на прием. Ул принимать итмейді, андай-мандай. Маның сөзі белән безне принять итте. И безгә свидание берде атама. Ул сакта бала гына булһа ла Нәйлә апай бынан 81 ел элек булган вакыйгаларны бүгенгеләй хәтерләй. Архангельскийда, Мурманскийда туган безне төрүмгә төшерделәр. Урда йөрмәдек. Без киттек инде шуны белән. 15 көндә свидание берделәр. Кругом һау, бер нәрсә юк. Только үзләренең магазины бар, каравыл да юк, һич кем юк анда. Без инде нидә яттык, алда бараклар. Трибуна бар, бәләкәй генә. Шунда әсәм, атам, мин урталарында яттым. Мине акыл ашап китә бит, читтә ятмыймын дип. Шулай итеп инде кайтырга срок килгәндә, Ягодага кирип киткән идек Сталинга. Шунда приказ килә. Отпустить Юнус Бикбова из заключения. 2 километрга һузылган Панама каналын 28 ел. 160 километр озынлыгындагы Суэц каналын 10 ел төзиләр. 227 километрды тәшкил иткән Беломор Балтик каналы 20 айда төзелеп бетә. Тоткындар бик авыр шартларда эшләй. Унан имен котылу форсаты булмай. Әгәр дә Юнус Бикбовтың катыны тәвәккәл һәм батыр булмаһа, ул да Совет заманының бөек төзелешендә мәңгелеккә калган булыр ине. Үкенескә каршы уларның тыныс тормышы озак дәвам итмәй. Шул көне төнне ничек ишекне ачканнар, аны белмим инде. Без һәммәбез инде Үзбекский бер өйдә генә 6 бала. Шулай ятабыз, атам бак агарынды. Ничек ачып керделәр, электричество юк бит ул вакытта. Лампаны яктылар. Вот мандат на арест Биков Юнус Юлбарчев. Атам күрде дә, в чем дело? Ну, анда инде бүтән разбирательный һәммәсен кара кожаный нидә киенгәннәр. Берсе турды да гитарасы тора, агайымныкы, иң зур агайымныкы. На светлый день наводим тень. Был вакыйга 1937 елның ноябрь айында була. Шул мәлдән алып балалар атаһын бер вакытта да күрмәй. Атым әйтте, мине Башкортстан укытты. Башкортстан мине адам кылды. Минем атам да анда картатам да зур гына кеше булган. Мин ташлап китмимен. Үзен утка салды, суга салды. Ташлап китмәде. Нәйлә Юныс кызы бул осрашулардан соң Салават башкорт дәүләт драма театрының баш режиссеры Нәйлә Байкова аша башкорт халкына хат, якташларына, авылдашларына бүләктәр тапшыра. Аманатты тапшыру изге эш. Театрның иҗади коллективы Исангол мәдәният йортында халык менән осрашу үткәрә. Үзбәкстанда яшәгән башкорт кызының сәламнәрен җиткерә.
Ынйы бөртүктәреләй төрле тарафтарга таралган башка милләттәшләребез дә йөрәкләрендә Нәйлә Юнус кызы кебек Башкортстан тигән илде йөрөтә, халкыбыз рухы бер вакытта ла һынмас. Башкорттар тапшыруының электрон архивын Башкортстан Юлдаш телевидениеһы сайтында табырга мөмкин. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251 73 92. Безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсаты бар. Уның адресы Башкорттар ТВ. Тапшыру тамам, киләсе сорашканга тиклем һау булыгыз.